Parlamento di Aruba ta den un discusion publico atrobe. Awe cu den matutino Diario a sali prueba di transaccion grandi di placa cu ta bay riba cuenta di banco di un miembro di Parlamento. Ta mustra hopi obvio cu separa di e salario mensual di parlamentario, cu ta hayando suma grandi den banda pa su participacion den otro compania. Na prome lugar, e trabou di un parlamentario ta un trabou full time. E no ta manera antes, caminda cu ta part-time, anto cu e politico di antes ta cobra pa ora. Cu e realidad ey na mente, tur miembro di Parlamento mester traha henter dia pa pueblo, pues no por tin ningun otro trabou ni otro entrada. Tin excepcion si, pero bo tin cu avisa Parlamento di bo trabou den banda y bo entrada adicional. Den pasado, den añanan cu a pasa, pero ta prome cu mi mes tabata presidente, bo tin un parlamentario so, cu ami sa, di nos o bisa añanan cu a pasa, cu a yega duna cuenta, dus duna un relato, cu tin entrada adicional, y e tempo ey dus como dokter, y el a haci esaki door di entrega e documento aki na Griffie, el a bira un documento publico, cu a bay tambe den e post di tur parlamentario, den ingekomen stukken, y cu asina conoci pa comunidad cu el a entrega esaki. E acusacion riba mesa a wordo bastante pisa y ta liga no solamente parlamentario, pero tambe su tata y su casa, cu varios luna den un aña, ta pasa suma cuantioso riba cuenta di lider di fraccion di MEP den Staten. Si ta mas cu e 10% cu ta stipula den ley aki nan, e ora tin cierto berekening cu ta wordo haci, di kico ta wordo wanta den y ki ora. Dus e ta describi tambe con grandi e suma lo ta den caso cu nan ta mas cu 10%. Y naturalmente tambe ta asina cu e parlamentario en cuestion, cu ta of cu tin nevenactiviteiten, desde cu e ley aki nan a wordo aproba pa Parlamento, tin e deber pues pa entrega esaki, si nan tin inkomsten cu ta sali for di labor. E fraccion di AVP a manda un lista di pregunta caba pa presidente di Parlamento, den cual nan ta cuestiona e forma di proceder aki y ta puntra nan mes di unda parlamentario por ta tanto placa adicional asina tur luna como entrada extra di compania priva. E preguntanan cu a wordo haci den e carta aki nan, mas tanto ta pa pidi splicacion y pidi informacion riba loke a sali publica, si acaso si ta corecto, si e statenlid den caso aki nan lo por a haci duna cuenta dus di su extra inkomen. Esey ta preguntanan cu m'a caba di ricibi awe, dus den dianan cu ta bin, nos tambe wak kico tur ta loke ta drenta Parlamento, pero en todo caso no ta un ley di awor aki, ta un ley cu ta existi como 3 aña caba. Y manera m'a menciona, loke por haci adicional ta, cu tin un registro publico y cu pueblo tambe por mira, ora cu statenlid entrega esaki. Parlamento lo formula tur e preguntanan asina, pa asina manda nan pa parlamentario en cuestion pa responsabilisa su mes pa e asunto aki. Ami ta Patrick Pascal, pa ATV, Canal G5. E lider di fraccion di MEP ta di biahe na Hulanda, na unda cu el a topa cu varios parlamentario hulandes, a atende un conferencia di ley fiscal y a bishita Cas di Aruba. E lider di partido MEP a afirma cu e ta na Hulanda pa drecha e imagen di Aruba den politica na Den Haag. Ta spera su yegada for di Hulanda pa por atende e denuncia publico asina contra dje.